Abi na brother Mike dem dey call you. Mike, Emeka, Ogun kill your papa, kill your mama. Iva bota viva bogwi osameru were lelera vijue. So insulting your mother pain you for body. Wow. Wow, Mike. Ogun ogbera gbijue. You said I was a product of a failed marriage. Who were you talking to? Because you hid it with English. Ah, oh no, we need to dey talk things. Oh ha. I know why I target your mama. I know that. Ogun kill your mama. Mike, Ogun ogbejue. Me, if your mama see me on top prick, hypertension go kill her instantly and you no see money take carry am go hospital. I would think, oh, she's just talking about African tutu. And Mike, Ogun ogbera. Easy Ogbede. I no go insult your mama. Your mama no do me anything. You understand? Your mama no do any mistake to born you come this life. You understand? So I no go insult her. I no get business with her. You understand? Na my own sense of reason. Your mama na peaceful woman. Sometimes, devil go use bad pikin take punish some people. Na the product na you be to your mama. So I no go insult your mama. You understand? And I also pray, if your mama dey alive, may goodness and mercy follow your mom. But for you, I thank God say most of the children today, wey dem dey show for crime watch, wey go thief, do so many things, wey the government take their life, na somebody carry them for belle also. You understand me so? So, if na good thing for you to insult my mama, congratulations. May the peace of the Lord be with you. But if no be good thing, and all your fans wey dey support you, I also pray, may God let everything wey you wish me and my mom come to pass. Yes, no be normal thing for person to dey celebrate evil, because I see am say, almost all your fans wey dey follow you, just like Bobrisky fans, all the fans wey dey follow Bobrisky, wetin be the motivation? Just to open the gate of hell for them. No problem. On the last day, so many pastors go confuse. They go use Jesus Christ name take deceive people. So I thank God say devil use you now as agent. Dey open door. Dey invite more people to hell. May goodness and mercy follow all of una. At least, if dem open the gate of hell, na very fine gate and lovely gate. So people go pack enter. Normally, if na Nigeria you dey talk this word, your mind no go touch ground. You understand? So, abroad na place of opportunity to escape. With the level wey I dey now for this country, talking to me like this, even my mom sef, your mind no go touch ground. You hear me so? Person wey use police arrest you, na your best friend e be. He really love you right from the beginning. The reason why Blessing CEO insult all the Benin women na because of you. She yo only repeat the word wey you dey talk right from the beginning, because you always insult everybody. Ogun kill you, Ogun kill you. Ogun dey hungry now, Ogun no fit kill me. Ogun dey hungry. Yes, because of say people like una don too misuse am. Dem make one parable. From that parable, no mention Jesus anyhow, because that name na holy name. Because na when you dey in the period of temptation, if you mention the name, that name go speak for you. But if you dey abuse the name, the name no go work for you. You don too abuse Ogun. And I pray, may that Ogun you dey abuse anyhow, in a wrong place, may that Ogun fall upon you. If na normal thing for you to dey promote ashawo as a woman, and you call yourself responsible woman wey say e marry, ma pay your dowry. If na good thing you dey do to Nigeria, you dey preach prostitution to all the ladies, make your children no inherit this kind of character. I no go curse them, you understand? But Bible make it up to us say sometimes the sin of the father go fall upon the son. If na normal thing e be, say your husband no fit make you close your mouth online, talk in a respectful way, may God no let the evil and the silentness of your husband fall upon your children. They don't know anything. You understand? May God separate the sin wey you dey make so, make e fall upon your children. I don big pass this level. You understand? Normally, I be celebrity. I don do saga. You understand? I move with important people. I wish na Nigeria you dey. Your man no go touch ground. You understand? So, see yourself say you don escape. I don ban you now for your state. Me, brother Mike, I ban you for Edo State. Come back home. Come insult my mama for Benin here. If your man touch ground, may God punish me. You understand? So, I no go insult your mama. Your mama don reach to born me. Ha. E reach to born me now. Even born my pikin sef. Your mama na responsible woman. But just that say sometimes God go use one bad pikin take punish person. You understand? It's better for, I will say your mama know that time. E for use it for money ritual because you are not useful. You no be useful pikin. Useful pikin go just dey bring people sef to Christ. Hear me so? They say they promote good things because one day should be one day we all go enter ground. And if we enter ground, God go say, "Brother Mike, when you dey alive, wetin be the motivation?" I go stand for front of Jesus say, "I always condemn the heart of ashawo, the heart of woman wey do woman traffic." God go say, "Brother Mike, yes, good for that one." But God go say, "Easy, Easy Ogbede, Ogbede, Easy, wetin be your motivation?" He go say, "Yes, I be ashawo prick. I me get the prick. I me get the yansh. I me get this one, this one." Every day shame. If they cause Ogun, Ogun, who Ogun wan kill? Eh? Ogun dey rest. Ogun is tired of you, Easy. Dey respect people, papa. We all now, all Edo now with me now, we dey complain say, "Yes, the CEO need to beg all the Benin women." Who dey beg now? We? No be we o. Na the mothers. The mothers. That beg CEO personate. That's they come beg. And the girl don beg. You see am? The girl don beg now. He say, make dem forgive am. And which I know say mothers no dey take time to forgive. ASAP, don forgive am. But you, you get mind insult my mama. Your mind no go touch ground. You just dey for there abroad dey enjoy o. Dey enjoy the AC and that place, free AC, winter. I no dey find trouble, I be peaceful person. You understand? But I know say normally you no fit stand for my front, insult my mama. If you do am now, I go know how much you keep for account, or your mind no go touch ground. You understand? So na opportunity. But I pray may your children no inherit your bad character. E no make sense. See, Papa Anointed na, Mama Anointed. They always do what is right. They make right content between two of them. As their self. This is what they call content. You understand? No be na me get the pre, dey insult everybody online. Ugbo, Ozaga. Your Ogun no dey kill. If you like, go juju place. E no dey kill. Juju don tire for Nigeria. Juju is tired. Understand? The hardship dey worry juju. Is this your Ogun sef? Is when you don go carry Ogun go place to go give am drink, drink. Easy, calm down for life o. You be woman o. You be woman. No be gba, gba, gba. You be woman. You as a woman, you fit come where I dey now. See where I dey now. Video am. You see am? You fit come here. If you come place like this, talk say, "I go kill your father," this one, your mind no go touch ground. Be careful. Anyway, to all the Edo people, Easy dey possess. You don run mad. You no get sense. Understand? Your cause no fit do mama anything. Mama senior you. If mama curse you, ASAP e go reach your body. No go let old woman curse you. No go let old woman curse you. Old woman curse you too good for body. Because wetin old woman don see, if we climb up, we no go fit see am. You understand? So I no get your time. But see am say, abroad save you. Thank God for your life. Abroad save you. For Bestie CEO, she don beg. For very dark idiot, I never get that one time. I never get that boy time. Person wey don fit do ashawo before no fit advise me, because he never for once advise himself. You hear me so? He never for once advise himself. Check all everywhere for social media. You no fit see my nude video. E no dey. I no get fit lose guard me, e no dey. You understand? I be pastor, man of God. Le baduza, le mama rikateka. Every spirit that is possessing Izzy to be misbehave, may that spirit die by fire.